Malo atu soifua lenei aso manaia, lenei aso ese le matagofie le aso o le Alii. Ia ua tatou aulia mai foi lenei aso matagofie ua faatasi mai lenei aso le tamaitai ia Akenese Salunaoa, ia ma Patilia Ale. Ia ou te iloa e o le tele o i latou o lo o fesiligia po o le a se fesootaiga a nei au tamaitai. Ia ae se i ou fai atu muamua o Akenese Salunaoa, si ou tinā faapelepele lou agaga, ia lena e fai mai lona ofu pei se ofu filipino ea na e fai mai le ofu filipino ma lana ula ma lana ma lona sei orange. Ia ma si ou aunty lena faapelepele o se tasi o te tauina foi o lou tinā lona lua. Ia le tamaitai lena o Patilia Ale. Ia ae le tele lava se tatou faamatalaga i lenei aso, ou te iloa ua fai sina tuai o tatou polokalame i lenei aso. A o lea o le a tuu atu le avanoa lea ia te oulua Akenese Naoa. Ia o le a sau faamatalaga e le la tuu atu le avanoa lenei e te saunoa mai ai, ae ona tuu atu lea ia Patilia. Ia avea ia lenei itulā e tatou te muamua ona sii le viiga ma le faafetai i lo tatou Tama i le lagi. O le a tatou aulia atu lo tatou aso faapitoa, o le aso tinā lea, i le suafa o le Tama ma le Alo ma le Agaga Paia. Amene. Le Atua e, ia e faatasi mai ia te i matou i lenei aso, faapea ona maua pea e tinā uma o le lalolagi, aemaise si o matou tinā o faapea ona matou valavala ai i atunuu mamao, e faapea ona e faatasi mai, faamanuia mai lenei polokalame ia iu ma le manuia ona o lou suafa Iesu, suafa le Tama ma le Alo ma le Agaga Paia. Amene. Amene, amene, amene. Ia, o lea o le a tuu atu le avanoa ia Akenese Naoa, fai mai ai sau faamatalaga i le tatou aumaimoa ma le tatou au faafogafoga foi i lenei aso. E muamua ona faatalofa atu i le paia maualuga o Samoa, faafogafoga mai i afua mai auauna totofi a le Atua, so o se fatafaitaulaga. E faatalofa atu foi i le afua mai mauga, i latou o matua tausi, faapea foi tupu ma ee seia oo i fanau iti. Malo le soifua ma le lagi e mama. Ia, Patilia Ale, ia, le latou atu le avanoa lea e fai mai ai sina au faatalofa laitiiti a o lo o faafogafoga mai le atunuu. Ia avea ia lenei itulā e momoli atu ai le faafetai i lau Afioga le Tamaitai o lo o faapea ona faauluulu i ai le polokalame i lenei avanoa taua ua e tuuina mai ia au ma si ou uso matua, faapea ona fai atu ai se faamatalaga o lenei foi aso tinā. Ia faapea ona maua pea e tinā uma o Samoa, aemaise tinā faapelepele ua leva ona matou valavala o lo o faapea ona alaala i ina i Amerika. Ia faapea tinā uma o Samoa, ia ma si au fanau o lo o faapea ona avea ma faletua o lo o talaiina le finagalo i le faletua ia Arieta Aperaamo Patolo, faapea Eseta Iakopo Ale, ia faapea ona faamanuia atu ai le aso tinā. O lou lea na tala atu i lenei itulā. Malo lava, ia lena foi ua outou silafia o le masina lenei o le masina o tinā, ia e ave lava le faapitoa ia tinā mo lenei masina. Ae a i ai se tasi o, a i ai, a e manao e fau lou tinā e fai se tatou faatalatalanoaga, te lua talatalanoa foi ma lou tinā, ia ona faafesootai mai lea o le tatou polokalame. Ae ou te iloa o le tatou taimi e utiuti, o le a le o Patilia o ke o le a fia silafia mai e le tele o le aumaimoa, o le a le lua fesootaiga ma Akenese Naoa? Ia, o faafetai atu lava mo le fesili. O Akenese Naoa, o lou uso matua lea. Tusa, e toafitu le fanauga e i ai matou, e ulumatua si ou uso. Ia, o ia foi lea o le fanau e sili ona fefefe i ai matou au uso faapea le matou fanau, auā e malosi le faasaunoa, pasi matou i aso matou laiti. Ae o se tagata foi e amio teine, toe amio faatama. Ia, o le mea la lena te fai atu ai, a tau se le popoi silisili i lalo o le la, o si ou uso matua lea o Akenese Naoa. Akenese, o le a sau tala e tali atu ai ia Patilia, tatou polokalame lenei aso. Ia, faafetai lava mo le avanoa na tuuina mai foi lenei tagata. Ia, atonu e le toe faalauiloa foi le na ua faailoa atu e le uso ia Pati. Ia, o lou uso tuofe lava, ae o se tagata e lua ona uiga. E amio lelei, e amio lelei, e ita foi le atu ai se tupe. Ae o matou o le fanau o matou matua, o se fanau e manu, solisoli vae, fai mulivae o matou matua. Aua e leai lava se matua e le paga le fanau i upu ma tala. Ia, pei o mea na o le solisoli vae lava i tulaga vae. Ia, ae o si ou uso lea, ia, ou te alofa faapelepele i ai. A manao lava i se mea, ia, e fai mai sao lava. A leai foi se mea, ia, ua E fai mai sao lava. Ae a, e pei e pau lava na ona uiga. Ae a, ua masani uma matou nei o nai ou uso ma nai ou tuagane. E manao loa i se mea, ia vili mai loa. Ia a tafalilia atu, ia ua ita loa ma tape le telefoni. Ia, o lau tala na lea e fai atu i taimi. Patilia Ale, pe e sao le faamatalaga sa pule lau, sa pule lou tama i o i Bundaway, i le hotel le gaiga i Mulivai Safata. Ia, o lou tama, o le tele o gagana e fealuai ma si ou tama. O le ala lena e na pule ai i, ka, i Tyler Hathaway. Ia, e o lua le, le nanu foi le le se veafe. Ia ma le, ma le nanu e sao. Ia, o le tala lena. Aua ai na i ai se palagi na alu atu, fesili si ou tama, po o fea le ala i le hideaway. Tutu lava si ou tama fai mai, Bonito, Bonito, dan dan, find the way. Fai atu loa ma le palagi, what do you mean? A faa-Samoa, pioga, pioga, sao, find the way. Ia, mea na iloa ai, e matua tele lava le aoaoga i si ou tama. E ui ina le lelei sana aoga, ae manaia, e le ma e fai ana nanu. Ia faapena, a si o matou tama, o se tagata loto alofa ma le e oo i si o matou tinā. Vaitaimi ia o faapea ona aoga si ou uso matua, aoga i Maluafou. Uma matou poa tetele na, na fua e si ou tama, aua ana pili aoga. Ia, alu alu ua faamoemoe si ou tama, po o fea a tua i ai nei poa tetele e ave e fua aua le aoga. Ua, la, ua lata i le taimi mulimuli o lana vasega, ae fiu loa e sue, aua ua felelei ma le tama e aoga i St. Joe, e suafa ia Uliano Naoa o Togafuafua. Ia, o le mea la na, na, na ala ai na, na nonofo loa ma, ma, na, ma, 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 ma Uliano. Lea la e maua ai oe le ulu matua o Luana. Ia, o se au tala atu lena ma le faaaloalo lava, faafetai. O le fai mai Lucia Lau, ma le soifua Lucia Lau, fai mai po o fea, po o fea e te lua susu, ou te iloa o Akenese Naoa nei Amerika, ia o Patilia Ale, o ngai ke e ke e ke ngai fea foi, Sinamoga a, o fea le se mea na lua feola mai ai, na lua fananau mai ai. Ia faafetai lava mo le fesili. Ia atonu leaga o si ou uso, matua e maua le ma'i suka, e māitaita pe a fesili soo, ae lelei lava le tu mai ia te au, e vave lau tali. O maua, na ma feola mai tua i le nuu e pito sili na latalata ma le taulaga o Tafitoala, Safata, Apia, Western Samoa. Ia, o aso la, sa matou nonofo i tai i luga o le sami. Ia, faasolosolo mai i luga o le vai, oo ia ua ua foiginale ua lavea Samoa i le eveni, matou o loa i uta i, matou movie i uta i le mea la ua i ai faatoaga. Ia, pei o le ala lena o matou na nonofo i tai. Ia, o le ala lena o le, a lea ua move mai Apia nei ia si ou uso matua. Ia, lea foi la ua ou move mai ai aua o lena ua i ina uma ia ia ma si ona toalua. Ia, ae pei o au lea ua nofo i i e vaai tamaiti. Ia, o le ala lena o lou oo mai i Sinamoga. Ia, a o maua ma si ou uso, na tanu ma pute i tua i Tafitoala i tala nei Nugalo le mea o lo o eli ai le pipi. Ia, o lau tala atu lena ma le faaaloalo lava, faafetai. Faatilia Ale, ou te iloa o gae na le aka mai ia si ou uso, si ou uso laitiiti na i ou tafatafa. E a mai se lua mafutaga i taimi o lua laiti, ka ko talanoa ai foi. A. Oi, ia faafetai atu lava. Ia, vaitaimi o ma laiti, ou te fiu e fai au togafiti, ae maua e si ou uso matua. E i te tasi taeao na tuli ai au te alu e fai le saka. Vaitaimi e le i taitai na oo atu ni o ngā umu kesi ma ni a ma ni a. Ou alu atu loa le umu kuka, leai ma ni mea tafuafi. Ou la mai loa ma le ulo ou te alu e fufulu. Ou faapea loa, la fai lau, la fai lau aikia, la faakagaoso lou mai, ae se i alu ai lou uso e, ia, se i vaeane lava le paia ma le mamalu o Samoa o lo o potopoto mai ma tinā uma o lo o faalogologo mai. Ou alu loa lava nini ou lima i le ulo, ae nini ai lou susu, se i vae atu lava le faafofoga mai a le atunuu ma le lalolagi atoa. Ua te i lou uso la e velevao, vaai mai ua pulou lou ie afu, ua oso lou maalili. Fai mai ia te au, po o le a le mea ua tupu? Ou fai atu loa, o au ua oso le mumu, o le mumu i lou susu. Tau loa lou uso tago mai, ou te maalili vaoa, ae tago mai, e tago atu lona lima, e eleelea au ma tuli loa ma au e fai le saka, fai mai e tea lou mai i ole, ae leai ma ni mea tafuafi. Ou alu atu loa tātā uma puipui o le umukuka, ae tafu ai le afi. Ia o le isi nā mea e te fiu e fai au togafiti, e le taitai lava e maua e lou uso. Ia a o si ou uso foi, na i ai se aso fanau na fai, na o ai la ma le isi matou kaseni o lo o faapea ona aumai i Niu Sila e suafa ia Pila. Faalogo atu la, o faapea le tala a le toeaina, o Mafi le igoa, le igoa o lona atalii. Mafi, alu ina e toe sau laia e avatu le alagafono lea, auā le toanai i le Aso Sa. Fai loa le tonu a le toatolu lea, lavea ai ma Fata Siuta, e alu e tolotolo i tua o Saili le igoa o le toeaina. Alu loa lenei tagata o Salu, o fai a Saili, Saili, o au o Mafi, tuu mai ia au le alagapuaa. Tuu loa i ai e si toeaina o Saili, omai loa fafaga ai le matou grandfather e suafa ia Ale. Ae malama le taeao, ala atu le toeaina e oga le alagapuaa, fai lana tagi, fai atu ia Ale, e sau e aumai lana tagi, ua ai e, ua alu atu le tagata fai mai o ia o Mafi. Fesili loa ia Ale, ia le toalua lea, po o fea le mea na aumai le alagapuaa, lea na ai ai le po na. Fiu e faamasino, ae toa iloa mulimuli ae, o le alagapuaa na ua omai fafaga ai si toeaina. Ia, o le mea na, toe oo i le isi aso, o e na tuli e lou aunty, e o e sue mai le isi matou aunty e sau e vaai le matou grandfather o la e mai. O atu loa fesili i le fanau a le teine lea ua o ma le matou aunty, po o fea o i ai. Ae fai mai la e o Kologau, ae ioio ae loa le matua moa la e tuufua, sii faatasi mai lava le ako la e i ai le moa ma fuamoa, aumai loa aumai saka i le kikaka. Ae malama foi le taeao, sau le tiga e oga le moa, e sue mai le moa, ae maua ai fulufulu o moa la e saka i totonu o le kitaka, maua ai foi fue. Ia o le olaga lena na maua ai si ou uso i aso la, o le matua amio pe sao ai le matou grandfather, e le faataitai aua e le faataitaia mai ni o mea ia e le faia e se fanau a Ale. O mea la ia e le faapea ni mea e faataitai, e faataitai mai tagata o le nuu, a o lea e solomua ia latou le fai mea valea. Ia o le isi talaaga lena o si ou uso. Ia ma le faaaloalo lava, faafetai. Ia, na fai mai lau faamatalaga anapo, fai mai taimi na ta talanoa ai, fai mai na i ai le taimi na tau na tau alu ai si ou uso, tau goa le laufala i. Oi, ia te mea maoae ma le matautia lena mea. Na, aiga na, na fai vaitaimi o laiti. Na fai e latou tafaoga ma isi matou kaseni. Fasi ai loa e le isi maita'i matua na o le matou o tatou aiga. Fai ai loa fusuaga ma le teine ae matua le teine. Sau loa fasi loa e e e lau toe e se matama. Ae oi leai, fasi e le matou grandmother. Alu loa, o le vavae, e tu lava le vavae, ae i ai la lona lala e tusa e level lelei le ua o si ou uso ma le lala vavae. Ae alu ma le laufala mago, ua gogoa faatasi lona ua ma le a foi, ma le lala vavae. La la ua ou fai, ae fai mai, e momoli ona alofaaga i ona matua e le i omai ngā ma matua la e o i uta. Ngā na o fai atu a, ae aua la afaga le igoa o lou grandmother. Oti ai afaga gale, ngā liliu a o salu, moku ma le laufala, alu le atoa, pei e leai se mea na tupu. Ia o nai komeso ngā pupu o si ou uso i aso la. Ia oo le isi aso, na alu e fomai. O ola e ma le isi teine o le matou aiga. Ae o gaoi mai le fagu pulu a si toeaina na e fai lana galuega, ae faainu ai si toeaina mai i luga o le aega. Sue sue le fagu pulu, a ua o ma lena inu ai, faainu ai ma si toeaina mai lea. Ia tasi na mea matautia i si ou uso. Uia. E, kai fai mea era kai mea la ua kele mea ia ua kai loa. Aia. A kene se nawa. O le ala sau sau kali atu le itu nga nga malanga atu lou uso le patilia i fafo. Ia tu. O le talaaga o si o si tagata ia o aso o le valea o aso o laiti o aso o la e eva le tupu ia au ngā tupulaga i la aso sa faapea ai e lelei ia a le mea le ia e ua ua fai taitoalua ma fai whanau ia ua tailoa foi ia e le lelei o aga lava i aso ia o le soifuaga ia a si ou uso lea a na alu i Niu Sila alu i Hawaii ia alu lea i Hawaii ia ae a a ae ua maua le mai pei se mai Samoa ia pei o le mea na ia na toe foi mai Samoa i atu i Samoa ona na avatu e fofo faapea ai se mai Samoa la na maua ai. Pei o lau tala na ia o na ua oo mai le taimi nei ia na ua nofo ai i Samoa a ua toe fia sau i Hawaii e malamalama ifo fai mai po o ai na avatua ia i Samoa laga i Hawaii ae a ia pei e pau lava na o nai komiti ae a. Ia. Malo, malo. A Patilia, Patilia, ia o ke loa le kele, kua kele lava aiga ia e fai mai e usu mai sau pese a. O le tatou taimi e utiuti, a Patilia, ia le la atu atu le avanoa lea e faau e fai mai ai sau pese, aua ou te iloa na ua sauni sau pese mo lenei aso mo le aso tinā na. Ia, o le a le ituaiga pese e manaomia? Ea, e maua le pese faa-Initia. Ha? Ia, e avea lenei itula ou te usuina ai le pese lea o le, o le vii o Lusia i Tafitoala le matou nuu, e aualofa uma atu ai lava i tinā uma o Samoa, aemaise si ou tinā. Le miti sauanga talane o ia nei luma fale o le solouanga talo mai au e lusia po o fea o iai sunga ake lula fale alunga tatala le pamalamatu pita tatalalo mae vaai olo taoto mai i le tuʻi ano ai o ita le tangata mai o le pea lua lua i toʻatapi talu ai ngā ua usane ua mativa i tangata na o mai o te tala atu ma lau lilia Taona po male mitamita au e lusia walavatia na tofia mo tangata teletia le aiga e faapotopoto lau petilitu valea oe a o pea tama piopio e lenei ua momoe wasilifo e aunuu le faiamio taumatatataso oe o lau ua sulufaga o le kale tangata le tautala ua iu nei o le tofa lau matia tiule i moa patalatala fanua vaiala o le tia foi o le itua. Amene. Manaia la e koe uso mai la Sesika, koe sau la Sesi, Sesika ko pese anga se kasi le ko tele la vaega ia request mai a. Mo le aso ki ngā. Lilo uloto i le alii, oli oli lou agaga i le Atua lou faaola, aua ua silasila i lana auauna fafine, ua faamagaloina. Amata mai nei ona faaamuia mai ia te au o tupulaga uma le ona le man o mesi le mo ua paia o lona suafa. Vivi i lou loto i le Alii, oli oli lou agaga i le Atua lou faaola, aua ua silasila i lana auauna fafine, ua faamagaloina. Amene. Ia, o lea la tuu atu le avanoa lea e fai mai ai se lua talaga e faufautuaga foi, faufautua atu foi i nai tinā tauatiae, nai tinā laiti, ia aemaise foi i latou o lo o faafeagai ai foi ma ma'i o le tino i lenei taimi, aemaise foi i latou o lo o manaomia nisi ni fautuaga aemaise lava ni mo tinā lenei aso. Ia, a o lea la tuu atu le avanoa lea ia oe Kenese Naoa. E faafetai foi i le Atua i Lana pule faasoifua ua mafai ai ona tatou fetufaai i lenei aso. Tumau le viiga ia te Ia nei seia oo i le faavavau. Ae o se faasoa faaleauau mo le aso faapitoa o tinā, e manino ai se faalupe e faapea o tinā o le fatu po o le ola o le aiga, ne i faapea o se faamaualuga. Ae o le moni e vaaia pea i aso fai soo, faiva ma tiute o le tinā e le moemoenoa, ae faatusa o se lamepa e mu ao ma o se tifa foi e segia ai taumata i le pouliuli. E tausi, e faamafanafana, e laveai, e faufautua, ma o ia foi e mapu i ai le faiga o le aiga. E le fesiligia le aoga a tinā i totonu o nuu, aiga, aemaise Ekalesia. Manino ai le ata vaaia o le pae ma le auli e faaleleia ma faamoemoe ai le leleiga o se so o se mea. Ia, atonu e leai lava se tinā o se tinā lelei, o ia o se faufautua i totonu o se aiga. O le a le tele o faafitauli ma vesiga e tutupu i totonu o se aiga, o ia o se tinā e faufautua, aemaise ia tatou tinā ua fai aiga. A lelei le fautua, o le lelei foi lena ma gasolo lelei le aiga ma nofo fealofani. Pei o le tulaga lena e avatu ai lenei itula, aua e leai lava se tinā e le nofo e alu i sona se aiga o sona toalua, ua iloa tu, ua iloa nofo. O le ata vaaia lena o se tinā e faalogo i matua ma solisoli mulivae i matua, aemaise le tinā lota tinā, ta te vaai ma ta faalogo i ana galuega lelei sa faia. Pei o le mea lena a ta alu ai i lota aiga o lota toalua, ua ta iloa tu, ua ta iloa nofo, ua ta iloa fai galuega faatinā. O le a foi le vesiga atu o le tama ia te oe, pau lava le mea o le lava onosai. Lava. Aua a ave mai le tama ae le lava foi la ta onosai, ia, o le o ina foi e vaai ai le fanau, e faataitai ai le fanau, ae o ita o le tinā e aoai, ma faufautua, ma ave galuega lelei i le fanau ia ui ai, ia ola mai. O le a le iuga o lenei olaga ma vae atu tatou tinā, ia, a la ua iloa e le tamaitiiti le auala e tatau ona ui le tinā, aemaise lava fanau teine, la ua iloa le auala e tatau ona ui ai. Po o le a foi lota pologa i lota aiga o lota toalua i le taimi lota talatu ai, ia, e leai. Ua ta iloa lava fai le tulaga e tatau ona i ai, ua ta iloa tu i lota tiute faatinā, ua ta iloa tu i le tulaga na ala ai ona ta alu i le aiga o lota toalua. Tulaga e fai. O ina foi, e aumai ai faamanuiaga, faamanuiaga na e te maua ma e vaai ai i se taimi mulimuli. Ia pei o le fautuaga na ia tatou tinā, i tatou lava onosai, lava papale, ae faamuamua le Atua i so o se mea. Tatou o auli, pae ma auli i totonu o le aiga. O a faafitauli ni mea tutupu, ia tatou lava faaleia mea uma. Pei o se fautuaga na e avatu ai lenei itula, ae atonu e toe o se aga faaiuina lenei polokalame, ia e avatu ai ma alofaaga ma le uso nei i tinā uma lava o Samoa ma le lalolagi atoa, aemaise si ou nuu pele, ma nuu pele o Tafitoala faapea Sinamoga. Ia alofa le Atua ia maua se aso tinā fiafia ma le manuia. Ia faapena foi maua ma le uso. Alofa le Atua ia maua foi e maua se fiafiaga i le aso sa faapitoa o tinā. Alofa tele atu. Faafetai. Tatilia Ale, le aso fautuaga lenei aso ae le i mavae tatou mafutaga. Ia, faafetai lava. Ia, atonu e le toe sili se tala, na ua fai atu e le uso matua se tala e uiga foi i le aso tinā. Ia, ae momoli tele atu ou alofaaga i si ou tinā, faapea ua leva ona ma valavala. Ia, Alofa atu, ia alofa le Atua foai atu nisi tausaga se tele aua tatou mafuta i lenei lalolagi le tumau. Ia aveesea mai o le tino faapea na tau aafia ai oe. Ia faapea ona alofa le Atua se taimi o i luma tatou toe feiloai, faapea ona maua pea oe mom le manuia ma le malosi. Faapea foi i nai ou tinā matutua ia Iulia, Susana, Onolina, ma tinā matutua uma si o tatou aiga Maria i Niu Sila, le tinā ia Solosolo, ia ma tinā uma o Tafitoala aemaise Sinamoga. Ia faapea ona maua pea e latou uma se aso fiafia ma le manuia faapea ona aulia atu le aso tinā. Ia faapea foi ia faletua o lo o faapea ona tala faauto i totonu o alaalafaga, faapea ona maua i latou se aso tinā fiafia ma le manuia. Ia, o se tala atu lenā, ia faapea foi ona maua e oe si tamai tinā lea po o Seonisia le aso tinā fiafia ma le manuia. Faapea nai ou uso i Niu Sila, ia faapea ona maua e latou se aso tinā fiafia ma le manuia. Ia faapea si ou uso ia Siloma, ia faapea ona maua e ia se aso tinā fiafia i tua si o matou aiga o lo o faapea ona faamuli mai. Ia faapea ona ola foi si ou nei fasi loomatua ma si au fanau nei. A outou alolofa o lo o matala pea le Western Union. Lau tala atu lea ma le faaaloalo lava, faafetai. Ou te iloa, ou te iloa Matilia Ale le toatele lava le request le sau e toe usu tasi mai lava se pese o le aso tinā. Ou te iloa le la le la e o oe le la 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 e kūkū i tai o le Western Union aua lea ua toatele le au request le sau toe usu mai se pese. Tasi lava se pese. Le via aleluia. Tina, tina ea, o e langona mai i ta, ka fia foi atu i le aiga. Tele mea manaia le olaga nei, leai lava o se lelei. O fiafia gauiga e se alasi, ae le sui o i se tali. Tina, tina ea, o e langona mai i ta, ta fia foi atu i le aiga. Ae la faaiu atu lau pese i le pese ia Maria. Amui, amui, na oe Maria, na fili, fili ia oe, e le atu a le tama. Talu ai lou patuatu a Maria e tina taupou talosia i matou uma ua matau sulu fai atu ia te oe le tina paia. Le toatele a la request, toatele a la request o uiga le la kua la atumu lau apo i Le aso 3 o Me. Au fai mai, aua ke popole le fai mai toa toa toomata ma Marina Marina Ikenasio, aua ke popole e talia na uma lafo atu le tupe ma avatu lau tupe i le Western Union. Ia o lenā ua uma atu sa tatou polokalame i lenei aso, ia a manuia le aso tinā, manuia tele lava le aso tinā. Ia, faafetai. O le vaiaso fou, ia, o le a faatasi mai le tatou Minisita o Tupe, le Tamaitai ia Ana Rosa Molioo, mo se tatou faatasiga foi i le vaiaso fou, i le aso Gafua lava o le vaiaso fou. Ia, ae faafetai atu lava le faatasi mai, faamanuia atu tele lava le aso Tinā ia te outou uma, ia manuia ma ia manuia. Bye.